Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mudzozeni Iye ndi nsangamitu yambiri, kankhosa pa mpando wake wachifumu. Ha! Mmene nyimbo zakumwambamwamba zikumvekera, nyimbo yonse koma payokha, dzuka mzimu wanga ndi kuyimba. Za Iye amene adakufera iwe, ndi kumutamanda ngati mfumu yako yopanda wofanana naye, mu nyengo yonse yamuyaya. Mudzozeni Iye Mbuye wa mbuye, amene amalamulira pa onse. Pamene adali pa dziko lapansi, mawu osanduka munthu, kwa ochimwa owomboledwa Iye adaphedwa. Tsopano akukhala m'maufumu owala, momwe oyera onse pamodzi ndi angelo akuyimba nyimbo zawo pamaso pake usana ndi usiku. Mulungu wawo, momboli wawo, mfumu. Adzozeni Ambuye akumwamba, wodzozedwa m'mayiko amwambamwamba. Idzozeni mfumu kwa Iye amene kudaperekedwa dzina lodabwitsa lachikondi. Muvekeni nsangamutu zambiri pamene maufumu ambiri pamaso pake akugwa. Muvekeni inu mafumu ndi nsangamutu zambiri, popeza Iye ndi mfumu ya onse. Chilimbi 1. Masiku onse ndidali kukhala pansi kuphunzitsa mu tembere, koma simudandigwire. Tsopano mwabwera kundikwapula ndi kunditsogolera ku mtanda. Mawu anu ndiye nyale ya mapazi anga, ndipo amawunikira njira yanga. Ndalumbirira ndipo ndatsimikiza kuti ndidzamvera malangizo anu olungama. Ndazunzika koopsa chauta, patseni moyo wolingana ndi mawu anu aja. Chauta landirani mapemphero anga oyamika, ndipo mundiphunzitse malangizo anu. Moyo wanga uli nzoopsa nthawi zonse, komabe sindiyiwala malamulo anu. Anthu oyipa anditchera msampha, komabe sindisokera kuchokera m'njira ya malamulo anu. Malamulo anu ndiye madalitso anga mpaka muyaya. Zoonadi ndiwo amene amasangalatsa mtima wanga. Mtima wanga muuphunzitse kuti uzikonda malamulo anu nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Masiku onse ndidali kukhala pansi kuphunzitsa mu tembere, koma simudandigwire. Tsopano mwabwera kundikwapula ndi kunditsogolera ku mtanda. Chilimbi 2. Ambuye Mulungu ndiwo chithandizo changa, sindidzachita manyazi. Mundisunge inu Mulungu, popeza ndikuthawira kwa inu. Ndimamuwuza chauta kuti inu ndinu Ambuye anga, ndilibe chinthu china chabwino koma inu nokha. Kunena za oyera mtima amene ali pansi pano, amenewa ndi olemekezeka, ndipo ndimakondwera nawo, amene amasankhula milungu ina, amadzichulukitsira mavuto. Amene amasankhula milungu ina amadzichulukitsira mavuto. Sindidzatsira nawo nsembe zawo zamagazi, kapena kutchula mayina a milungu yawoyo. Chauta ndiye chuma changa ndi cholowa changa. Tsogolo langa lili m'manja mwanu. Malire a malo anga andikhalira mwabwino. Inde ndalandira madalitso abwino ndithu. Ndikutamanda chauta amene ali phungu wanga. Mtima wanga umandilangiza ndi usiku womwe. Nthawi zonse ndimalingalira za chauta, popeza kuti ali kudzanja langa lamanja. Palibe amene angandiopse konse. N'chifukwa chake mtima wanga ukukondwa, ndipo mkatikati mwangamu ndikusangalala. Thupi langanso lidzakhala pabwino, chifukwa simudzandisiya kumalo anthu akufa. Simudzalola kuti wokondedwa wanune ndikaole kumeneko. Mumandionetsa njira ya kumoyo.
Ndimapeza chimwemwe chachikulu kumene kuli inu. Ndidzasangalala mpaka muyaya kudzanja lanu lamanja. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye Mulungu ndiwo chithandizo changa, sindidzachita manyazi. Chilimbi 3. Ambuye Yesu adadzichepetsa wokha pakumvera ngakhale kudawafikitsa ku imfa yapamtanda. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wakapolo ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa yake yapamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamukweza kopambana namupatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza Iye. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye Yesu adadzichepetsa wokha pakumvera ngakhale kudawafikitsa ku imfa yapamtanda. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 1 Petro 1 verse 18 mpaka 21. Mukudziwa bwino chimene adakuwombola nachoni ku khalidwe lanu lachabe limene mudalandira kwa makolo anu. Sadakuwomboleni ndi ndalama zotha kuwonongeka zija, siliva kapena golide ayi. Adakuwombolani ndi magazi amtengo wapatali a Khristu, amene adakhala ngati mwana wankhosa wopanda banga kapena chilema. Iyeyo Mulungu adamusankhiratu dziko lapansi lisanalengedwe, koma wamuonetsa nthawi yotsiriza ino chifukwa cha inu. Kudzera mwa Iye mumakhulupirira Mulungu amene adamuukitsa kwa akufa namupatsa ulemerero, ndipo choncho chikhulupiriro chanu ndi chiyembekezo chanu zili mwa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Tikupembedzani inu Khristu ndipo tikutamandani. Tikupembedzani inu Khristu ndipo tikutamandani, chifukwa kudzera pa mtanda wanu mudawombola dziko lonse. Tikutamandani. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Tikupembedzani inu Khristu ndipo tikutamandani. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Uzani mzinda wa Ziyoni kuti, ona mfumu yako ikudza kwa iwe, ndi yodzichepesa ndipo yakwera pa bulu, zoonadi yakwera pa kabulu, mwana wa nyama yosenza katundu. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Uzani mzinda wa Ziyoni kuti, ona mfumu yako ikudza kwa iwe, ndi yodzichepesa ndipo yakwera pa bulu, zoonadi yakwera pa kabulu, mwana wa nyama yosenza katundu. Mapemphero. Asanalowe m'masautso ake, Yesu Khristu anayang'ana pa mzinda wa Yerusalemu nawulirira, chifukwa siudazindikire nthawi imene Mulungu adzawupulumutse.
ndi chisoni chifukwa cha machimo athu, tiyeni timpembedze Iye ndi kunena: Ambuye muwachitire chifundo anthu anu. Mudafunitsitsa kusonkhanitsa kwa inu anthu a ku Yerusalemu monga momwe nkhuku imasonkhanitsira anapiye ake pansi pa mapiko ake. Aphunzitseni anthu onse kuzindikira nthawi imene inu mudzawapulumutse. Ambuye muwachitire chifundo anthu anu. Musawasiye amene adakusiyani inu. Tembenuzirani mitima yathu kwa inu, ndipo nafe tidzabwerera kwa inu, Mulungu wathu. Ambuye muwachitire chifundo anthu anu. Kudzera m'masautso anu mudapereka chaulere ku dziko lapansi. Tithandizeni ife nthawi zonse kukhala ndi mzimu wanu amene mudatipatsa pa ubatizo wathu. Ambuye muwachitire chifundo anthu anu. Ndi masautso anu tithandizeni ife kutsikana, pakutero mutikonzekeretse ife kuchita chaka cha kuuka kwanu. Ambuye muwachitire chifundo anthu anu. Mukukhala mu ulemerero wa Atate, kumbukirani anthu amene amwalira lero. Ambuye muwachitire chifundo anthu anu. Ambuye muwachitire chifundo anthu anu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mudatipasa Yesu Khristu mpulumutsi wathu ngati chitsanzo cha kudzichepetsa. Anakwaniritsa chifuniro chanu pakudzipanga munthu ndi kupereka moyo wake pa mtanda. Tithandizeni kuti tikuchitireni umboni potsatira chitsanzo chake chakuzunzika ndi kutisandutsa kukhala oyenera kuuka naye. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.